Jaman hebai, di Lampung wat sebuah dusun sai cukup ramik di pinggir heliah si melai dak Laut Jawa. Dusun atau kampung ino terletak di Kota Tua Sukadana, Lampung Tengah. Pas waktu ino lako hang layo, apalagi mobil, motor, atau kendaraan bahik. Rakyat uhik sederhana. Nuo-nuo lagi jarang, mato pencaharian rakyat di kampung cuma beladang jamo bekebun. Di kampung ino uhik seorang mekhanai bernamo Domas. Mak jamo ayahno kak mako lagi di dunia. Ulah miskin jamo mako harta. Domas hinak dihina penduduk kampung sehingga yo jarang luah anjak gubuk peninggalan ulung tuono. Tiap panas, kerjaanno ngawil punyeu di sungai si mak jaweh anjak gubukno. Domas si miskin dan yatim piatu ino mak ago ngebejei penduduk kampung najin tian iling menghina dirino. Lem suatu ketika, Domas balik anjak nikhu kayu bakar di las. Yo masuk gubuk sai kadipupul jimo. Pegasoan Domas sai uhik sebatang kara lajur ancur lebur. Yo merenungi nasibno sai malang jamo mekhetik bunuh diri. Tetapi pas debengi Domas si mako nuo dan yo minak di deh atap daun putih. Sayo guai sayan ngipai di mekhei ragah tuo bejangguk andak tijang ino ngejuk pesan jamo Domas supaya lo lapah de arah selatan. Apabila cucu tumbuk sebuah sungai balak sai dikelilingi nayah batang balak, tinggallah dini. Dang lupa ngebuka umo guai ditenemi sayur-sayuran jamu buah-buahan sebagai bekal sehari-hari. Cawo ragah tuo lem ngipei ino. Gadu negai pesen ino, Domas minjak. Lalu yo nigeu ragah tuho ino tapi mako jimono. Ulah kanjak dihina ulah ulun sekapungo. Domas laju nutuk pesen sai dilem ngimpi. Pada suatu hari, saat waktu kuseng, biak atai Domas ngepiken anek halaman no menujau pek sai disebutkan apai tuho sai dilem ngimpai ino. Kubuk anek luah anek, kubuk las luah las, berhari-hari io melakukan perjalanan sai hisek menghadapi berbagai godaan. Kadang-kadang io tumbuh jamu binatang buas, hehah lemawong, buho, ulai. Io pun menghadapi godaan jin, penunggai las, gegahnya. Io gaduh ketika telapah jaweh, ngepiken aneknya. Io yakin suatu saat uhik nau bakal tentram jamo ngemik ilmu hacak. Sehadu lapahan berbulan-bulan, akhir nau sampailah Domas di sebuah las balak. Di las ino buat sebuah batang ahai sai uai nu sangat jernih. Domas terkanjat tiba-tiba io ingat pesan ape tubo sai dilem ngipe no hau. Tanpa yo berpikir munai, Domas memutuskan haga meneng di tepi batang ahai sai tano jalukni batang ahai wae sekampung. Berhari-hari ia ngumpulkan kayu guai ngebangun pondok. Setelah ino, ia pun netak batang buai umuh. Atai Domas semakin tentram. Di batang ahi ino nayah temen punya sak dapat dimaso dengan mudah. Ulah makau pekerjaan bahih lagai Donas iling ngelakuai semadi atau betapa. Waktu pun berlalu dengan cepat. Pada suatu hari, waktu betapa di waktu debing, yau masau pesen gaib. Yau dijuk ilmu kesaktian. Setau sebilah pedang jamo tukak kayu berbentuk ulai jamo mengucapkan syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Domas nerimau punya pun pemberian inau dan akan digunakan nau dengan lawai. Takau nulung ulun sai memerlukan pertolongan, jamo ulun sai mengalami musibah. Anjak menerima pemberian inau, Domas dijuk tambahan namau dengan sebutan Sultan Domas. Ulah perkembangan zaman sekitar Sultan Domas menang hisak dikunjungi ulun wat sai nikhau punyau di sungai. Wat muni sai nikhau rotan tian munih tunggu jamau Sultan Domas sakka tuhau di tengah las. Pada awalnya tian gaso gabai jamu Sultan Domas. Akan tetapi, munai kemudian tian pandai bahwa jimo saya meneng sayan di tengah las, ino jimo wawai. Bekale-kale tukang tihau punya ino ditulung jauh. Sultan Domas pastian diserang buho-buho penunggu sungai. Jimo si diganggu binatang buas pun ditulung Sultan Domas tanpa imbalan jasa. Meskipun demikian, mak ingin jimo si ditulung Sultan Domas agar nerimo pertolongan ino dengan ikhlas. Di antara tian buat si berniat jahat, walaupun kanji ditulung Sultan Domas. Apalagi tian pandai bahwa Sultan Domas wat ilmu si sakti serta mik sebilah pedang jamo tokak kayu si wawan. Menurut kisah penduduk kampung, suatu ketika pas Sultan Domas niho punye di maho sungai wat sekampung tigeh dua ragah bepundak serem ke pondokno. Ternyata tian kak sako ngintip jamu nunggu Sultan Domas tandak anjak pondok. Tian ago maling pedang jamu tukak Sultan Domas. Konon pas Sultan Domas lapah adak jaweh nutuk ke aliran sungai, tian secepatnya menuju pondok. Unyin barang milik Sultan Domas diakuk, termasuk sebilah pedang jamu tukak kayu. Gadu yo masuk unyin sai dipekhete ino, tian bermaksud tepiken pondok Sultan Domas. Jamo ago mupul pondok, tetapi setiap kali tian ago mupul pondok, apui mak dapat uhi. Akhirnya niat ago mupul pondok ino dibatal. Tian laju tandak, tetapi di depan haek pondok tian hadu lapah ulat wat seikui ulai balak sai ngeluahko semburan hawa panas. Tian habai dan mengebuka hangek dinding bagian belakang pondok. Tetapi di neme muneh wat ulai balak sai siap hago nerkam tian, behasoan habai. Kedua jelmo jahat ino tekepung di delem pondok sampai Sultan Domas balik. Anehno, Sultan Domas mak tekanjat ngenah kedua jelmo ino mik delem pondokno. Bahkan bio nyambat keduoni. Sultan Domas ngajak tian minak di pondokno ulah panas kak hago debini. Ulah kehabaian keduono nerimo tawaran Sultan Domas. Setelah kedua jelmo ino balik dak anek tian, tersebarlah cerita bahwa di tengah las wae sekampung wat seorang kakek si baik hati dan sakti. Kemudian nanyah jelmo hago ngebuka lahan pahek beng meneng Sultan Domas. Manue kemudian beng ino jadi sebuah anak. Sultan Domas diangkat jadi pemimpin. Sultan Domas meneng dini sampai akhir hayat. Makamno terletak di pinggir sungai, tano dianggap keramat. Nayah jimo si tigeh ago bersiarah dak makam Sultan Domas ino si terletak di Desa Sidomukti, Kecamatan Sekampung, Kabupaten Lampung Tengah. Sungai di sekitar makam Sultan Domas iling menyebabkan banjir. Anehno lamun sungai ino meluap, makam Sultan Domas lakat tenggelam walaupun beng ino di sekelilingi kak digenangi wae.